Sangkot jadi balia, ndang sundat adat dohot uhum, sibaenon ni tangan so sadia. Tung songon i pe Ompung Doli, Ompung Botu, somba nami, las ma roha ni Ompung Doli dohot Ompung Botu annon. Amang pande nami. Alai anggo hami manomba saluhut Ompung Doli, Ompung Botu, baen gondang somba i. Hata ni natuatua, asa Pangururan huta ni Naibaho, Tarutung huta ni Pangkeban. Horas ma hami di saluhutna di angka tulangmuna na manjalo, tu gandana ma. Emma tutu. Boha? Singkop i ma tulang. Pasahat, disuru pasahat tu bontean i Tigaras tohor dan lupa sudah. Nunga pasahat hami di bagasan partingkian on. Ada sian hami bona tulang sitangan susun ni Naibaho, bona ni ari Naibaho, leleng ma hita mangolu, sahat. Emma tutu. Parhorasan amang na malo nami. Asa ditahu ai tio binani na tu pangotaan, baen sitiotio ampe hot tu pasahat. Baen amang, baen. Mangolu ma, mangolu ma ompung i. Boru nami, lehon hamu mulak tu kampungta on. Digokkon dohot joujoumuna ro do hami, i ma sian hulahula na marhahamaranggi Sitorus. I ma tutu na marbonsir ma i di parsarimatuaon ni hahadoli ni helanami di apala di partingkian on. Na dohot do hami tong marhabot ni roha. Gabe, gabe tulang. I do amangboru, i anggo hita di portibi on. Jolo ma marsangkap dalanna, Tuhan do anggo na pasauthon. Anggo sangkapta nian amangboru, ingkon sahat ma tu na saur matua. Alai i ma huroha partingkianna amangboru, pintor parjolo naung humolong ma roha ni Tuhanta, i ma di haha ni helanami on. Jadi suang songon i do nangkining hupaihut-ihut amangboru, tasingot tu angka pinompar ni haha ni helanami on, adong dope angka na so marhasohotan. Tamiang do pintanami ma i antong tu Amanta na martua Debata. Asa mangkilap ma antong sian na dao, manggora sian na jolo, sian angka sirongkap ni tondi, i ma di pinompar ni haha ni helanami on. Gabe, gabe tulang. Amangboru, nangkin ro do hami, boan hami do boras pir singkat ni eme na marlundu. Asa dohononnami ma songon hata ni na tua-tua, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma antong tondi ni pinompar ni haha ni helanami on, sai luju-luju ma angka pangamutan. Asa lomak ma antong silinjuang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe antong pinompar ni haha ni helanami on, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Jadi amangboru, na naeng sipasahatonnami, hombar tu na tahatai di na bodari, amangboru. Gabe tulang. Tolu ma sian hami, i ma simatua ni hela na martinodohon. Kami ini adalah mertuamu. Gabe, gabe tulang. Tulangmu doli, tulangmu boru. Datang menjenguk Bapak kalian ini sudah dipanggil Tuhan. Begitu dalam kasihmu, lebih dalam lagi kasih Tuhan. Begitu rindu tuh kamu sama Bapak kalian ini, lebih rindu lagi Tuhan sama mereka, dia, Bapak kalian. Sini mau ya, ya. Gabe, gabe tulang. Supaya dekatkan dirimu kepada Tuhan, agar Tuhan memberikan berkat kesehatan jasmani dan rohani dalam kehidupan kalian, terutama di rumah tangga kalian masing-masing. Ya. Begitu tadi, kira-kira 2 jam yang lewat, aku mendengar semua tulang kalian memberikan nasihat kepada kalian, anak laeku ini, Sinimbong ini, baik laki-laki, baik perempuan. Ya. Kalau kalian mendekatkan diri kepada gereja, mustahil, jadi mustahil bagi Tuhan. Ya. Di luar dari nalarmu semua akan mendapatkan yang terbaik. Ya. Perhatikan kalian itu. Agar semua menjadi sukacita dalam kehidupan kalian, kemuliaan bagi nama Yesus Kristus Tuhan kami itu. Ya. Semoga inilah kami datang menjenguk Bapak kalian ini. Semoga kalian pun di belakangnya ini semua Gabe, gabe, akan sehat-sehat. Sehat walafiat. Agar semuanya menjadi kemuliaan bagi nama Yesus Kristus. Gabe, gabe, tulang. Pasahathon ulos panggabean, ulos parhorasan ma hami tu pinompar ni haha ni hela nami on. Asa baen damang ma gondang mula-mula, las padomu ma tu sitio-tio, las padomu ma tu gondang liat-liat, asa liat gabe, liat parhorasan tu pinompar ni hela ni haha nami on. Jadi, na ma amang hela muna dohot botumuna. Jadi, tulang. Baen amang na jago i. Somba hulahulanta, somba, siu. Siu hulahulanta. Masuk, masuk, enak benar. Ini beda, Bang. Tulang nami dohot tulang nami. Mauliate ma hita. Amang pande nami. Molo i Toba na martumba, Simalungun mandoding. Baen laguna lagu Simalungun. Tading ma hami na. Baen hamu ma sitio-tio, las padomu hamu ma tu hasahatanna i. Baen ma, baen. Sian hami rekan juang PBB na adong di Kecamatan Toilutua, PAC beserta rantingnya. Di hamuna keluarga besar Ompung ni si Moses. Ro do hami sian dongan ni Ompu Moses Buli on, i ma na adong PBB di Kecamatan Toilutua. Hami pe dohonon nami do atas nama PBB Toilutua turut berduka cita sedalam-dalamnya. Di hamuna saluhutna keluarga besar Ompung si Moses, di na tapaborhat da amang na tahaholongi on tu inganan na pinadari ni Debata, anggiat ma di pudian ni ari di hamu sekeluarga. Diminta kepada pemilik mobil Suzuki 1335 AU. Amanta Debata na mangalehon apul-apul na sumurung di hamuna keluarga Ompung ni si Moses. Toho do tutu, toho do, hansit do molo marsirang di secara pardagingon. Hona ma annon itongku gabe ama di jabu on. Hona ma gabe ina. Alai sian hami dohonon nami do, Mos, sude pasahat ma Amanta Debata, asa tuk gogom mangalewati sude angka na masa. Debata na mangalehon tingki di hita di bagas sadari on, tung pe tongtong hita tariluilu di parmonding ni amang penasehat PAC Deli Tua, Bapak Limbong. Jadi songon i do nang sian hami, songon rekan juang sian adong sian PAC, Pemuda Batak Bersatu na ro sian Kecamatan Namorambe. Ro tongtong hami patuduhon holong nami i, songon pasahathon turut berdukacita nami di keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Lumobi ma di hamu keluarga besar marga Limbong na tinadingkon ni tulang nami on. Jala laos i do salah satu visi misi ni organisasi nami, Pemuda Batak Bersatu, satu rasa, satu jiwa. Laos on ma di haroro nami patuduhon holong nami, di na tariluilu hamuna di parlaho ni tulang na burju on. Di hami keluarga besar Pemuda Batak Bersatu, dohot do hami tarilu di parlaho ni tulang on. Alai, anggiat ma tutu di angka na pinasahat ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna, marhite angka na masa on, ditambai tutu tongtong di hamu angka gogo nang hahipason. Jala tongtong dipasada Tuhan tongtong angka keluarga na tinadingkon ni tulang on. Tarlumobi ma di hamu lae nami, pariban nami, manang iboto nami na tinadingkon ni lae on, na so marhasohotan dopena. Dijalo Tuhan ma tutu angka tangiang ni saluhut angka keluarga na mangholong hita sadari on. Anggiat tutu songon na dapot dongan nami nangkaningan i, di angka na mangalului karejo, dapot ma angka parkarejoan. Di angka na mangalului rongkap ni tondi, dipatudu Tuhan ma tutu angka sirongkap ni tondi. Asa tongtong adong martambatamba keluarga mambahen angka las ni roha di tongatonga ni keluarga on. Sian hami PAC Namorambe, ndang na pola haru godang laos pasahaton nami. Holan na patuduhon holong nami do hami sian tongatonga ni organisasi, songon pasahathon turut berdukacita sian hami Namorambe. Molo tung pe ndang ro harurinta hami sian PAC Namorambe dohot ranting, molo tung holan mewakili pe, las ma roha ni keluarga. Alai tangiang sian hami saluhut Pemuda Batak Bersatu, anggiat ma tulang on dijalo Tuhanta ma on gabe siparjambar di siamunna, marhite angka parangena di tingki ngoluna. Molo tung pe tarhoron ni keluarga rap dohot rekan juang tu bona pasogit, tu inganan parsatongkinan i, dijodoi Tuhan ma tongtong nasa langkamuna, boi tongtong tulus nasa pardalanan ni na laho mansuanhon tulang on di bona pasogit. Songon na menghibur atas kejadian di bagasan tingki on. Jadi di hamuna keluarga, tarlobi di ina. Pas do songon nidok dongan nangkaning, hamu do ama di tongatonga ni keluarga on, dung ditinggalhon laeonta. Songon i nang ina, na gabe membimbing dohot mengayomi angka sude pinomparmuna dohot keluarga. Alai ndang didao sian pingkiranta, toho do i, gale do perasaanmuna tarida di bagasan tingki on, ala di tabalu-balu. Pos tang lae on di tongatonganta, ndang tung so maheu rohanta. Alai adong do Amanta Pardenggan Basa. Martangiang hamu marlompit tangan, pasahat hamu tu Jahowa. Jahowa do tong na boi mangurupi dohot mangalehon saluhutna gogo di hamuna. Alani, adong do hata ni natuatua mandokkon, molo di pardaging on, eme, apa? Manuk ni Pealangge sibontar andora. Molo pe na sangkapta na saut, alai adong do Jahowa na pahothon dohot patulushon. Jadi alani ndang margogo hita anggo tahi ni jolma nian. Boi ma nian lam ganjang umur ni lae on. Alai Jahowa mandokkon on do jalan terbaik bagi lae on. Alani di hamuna, sada ma rohamuna, di bagasan dame ma hamuna laho pasahathon, patulushon pardalanan ni lae on manuju Tuhanta. Ni amang penasehat nami, tung godang do hata siingoton, hata angka nasehat, angka poda, na laho padengganhon, na laho patupahon parjongjong ni PBB PAC di Deli II on. Ima anggo angka nasihat ni natuatua on, sai diingot hami do, jala sai anggiat ma boi diulahon hami na laho pajongjongkon PBB PAC di Deli II on. Jadi sipasahaton nami tu amang penasihat nami, hami saluhutna rekan juangmuna menyampaikan selamat jalan ma menuju rumah Bapa di surga. Sai tulus ma langkamuna, jala on ma parsirangan sian hami rekan juangmuna saluhutna. Dipasahat hami ma manang disimathon hami ma baju kebesaran on tu amang penasehat, songon i dohot KTA. On ma songon parsirangan sian hami saluhutna rekan juangmuna, amang penasehat. Songon i ma nang sipasahaton nami tu rekan juang nami, bapa uda parhundul nami. Sai anggiat ma bapa uda semakin semangat tu joloan on, semakin margogo, na mamolus ari-ari tu na mangihut. Songon i nang songon i sipesan nami, tung pe ndang boi hami na laho mendampingi patangkokhon amang penasehat on tu inganan parsitongkinan i, unang pala boha roha ni bapa uda nami. Alai pos rohamuna bapa uda, nunga koordinasi hami dohot rekan juang na adong di Samosir. Gabe, gabe, amang. Mendampingi di ari marsogot. Jadi pangidoan nami sai anggiat ma tulus angka pardalanan, jala lancar sude angka acara. Mauliate, mauliate. Hata turut berdukacita na boi pasahat hami. Mauliate ma. Mauliate. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. Mejuah-juah. Juah-juah. Juah-juah. Jadi songon i ma tong parmusik nami. Ayo, songon turut berdukacita nami. Bagi pemilik mobil 1535 AAU, tolong digeser. Berasa. Pintunya berasap. Kami da turut mengucapkan turut berduka cita, sabarlah Eda ya. Apa kata firman Tuhan sama kita? Tuhan sudah menentukan hidup manusia. Jikalau kita kuat, kita akan diberi umur yang panjang sampai dengan 70 tahun. Ketika tidak, kita akan berpulang secepat itu. Jadi itu sudah diucapkan Tuhan di firman Tuhan. Makanya Eda tetap sabar dan tabah. Begitu juga dengan adik-adik kami, sayangilah Eda. Di mana selama ini buat adik-adik kami semua, ada dua orang orang tua yang perlu kalian sayangi selama ini. Ini hanya tinggal ibu yang ada di rumah. Kasihlah kasih sayang sepenuh hati buat Eda. Karena apapun cerita kita, mama yang paling berduka itu. Mama ini yang paling sedih. Ini yang paling perlu nanti kalian lihat, kalian perhatikan. Jangan sampai Eda ini nanti sendiri setiap saat. Tapi tetaplah kalian setia buat mama yang sudah sendiri. Karena di mana Eda ini pun butuh perhatian dari anak-anak ya. Nah, kalau selama ini ada itu kawan Eda ini untuk curhat. Kalau saat ini buat adik-adik, lebih perhatianlah sama mama yang tinggal sendiri. Jadi kami dari bomu, dari bapak uda, semua bapak tua yang ada di sini, inilah kata yang kami bisa ucapkan, turut berduka cita, semoga cepat terhibur di dalam nama Tuhan. Ya, pada sadari on, na didok Tuhanta pada sada sian punguan manang sian hita na marhahamaranggi, ima naung dilehon Tuhan marhalimpong. Jadi songon on do di hita saluhutna, di hahaanggi nami, apalagi tingki on saluhutna hita rap marhabot ni roha. Gabe, Bapak, gabe. Jadi dibahen i rupani, tong ma tatangiangkon ma di bagas rohanta, tatangiangkon ma apala bapa on, asa tongtong imana tongtong dilambung ni Tuhanta i. Jadi dibahen i rupani, tongtong ma tatangiangkon nasida. Ini kata-kata saya khusus tu halak inang. Inang, diboto ho saleleng on, songon dia manang pambahenan bapa on tu halak inang dan keluarga. Dibahen i inang, pasti do, manang na boha pe on di, tongtong do ingoton ni halak inang i. Dibahen i, bapagidaon nami nian. Unang ma nian hatop lupa, manang hatop aha, manang na didokkon, unang pola manang adong hata-hata na asing tu taringot bapa on. Alana diboto hami do tangkas bapa on saleleng on. Tung i ma apala burjuna dohot sude pambahenanna angka na di hana. Alai i ma, ndang sidok ni rohanta, sidok ni Tuhanta do. Di sonari nunga dijou Tuhanta bapa on, ba hita tongtong ma tatangiangkon di bagas rohanta. Gabe ma, Bapak, gabe. Asa tongtong nasida di bagasan goar ni Tuhan. Songon i nang anggi nami, na tinggalhon ni bapa on, di hamu sude, adong do hamu tinggal dua Naibawa, dibahen i, tong ma hamu tongtong martangiang, tongtong asa tong hatop dapot aha na cita-citanta, manang na cita-cita hamu. Unang gabe lalap di parlalapan. Jadi dibahen i rupani, mauliate godang ma tu Tuhanta, mauliate ma hita saluhutna, asa tongtong hita di bagasan goar ni Tuhan, na laho manjangkon i ma apala bapanta on. I ma di parhundul ni paramakon. Jadi tongtong do hita mandok mauliate. Di inong niba, inong Ompu si Moses Boru. Inong, horas memang. Sada ama maninggalhon di dalanmu. Alai martangiang ho tu Tuhan. Pargareja do ho inong. Dohot ho parpunguan. Pos do rohanami sian hami namboru dohot edam. Tong pos tegar inong da. Gabe ma namboru, gabe. Sai didok Tuhan i ma mandongani inong. Nga bapa on, nga sonang be. Sai asi ma roha ni Tuhan i. Ditogu ma iba tulang siamuna asa parjambar imana. I ma sidohononku inong, inong na martangiang ho tu Tuhan i. Asa didongani Tuhan i muda inong da. Pos roham. Di balik ni ditinggalhon ni paramangkon. Sai ro ma angka na uli na denggan da inong da. Martangiang ma ho tu Tuhan i. Masih dohononku. Songon i ma nang di angka paramangku na tolu. Hami sian namborum, Bapa. Memang molo na saleleng on, Bapa on do sebagai bapa di hamu kan. Bapa on do pangganti ni ito na hinan. Jadi saonnari, Bapa on nga laho mandapothon Tuhanna. Tangiang nami tu Tuhan i, Bapa, i hamu na tolu, dos rohamuna. Asa padimundimun pomparan ni Ompung Ristawani da, asa denggan hamuna Bapa da, dos rohamuna. Jadi hamu Bapa on sai burju on. Sai burju. Jadi sidohononku tu hamuna. Martangiang hita tu Tuhan i, asa dipargogoi Tuhan i hamuna da, dilehon di hamu hahipason, dilehon di hamu hasehaton, dipasupasu pe angka ito niba dohot angka boru, i ma sidohononku tu hamuna na tolu. Nang tu angka tumaenku na tolu pe songon i ba da, marsitungkoltungkolan hamu hita boru, ingkon dos do rohanta, angka hita do sada manungkolnungkoli angka ibotonta da, i da, i ma sidohononku tu hamuna na tolu. Songon i ma nang di itongku na dua. Borat situtu angka na masa i. Jadi, itongku siangkangan dohot siampudan. Nunga ganjang umurna. Na saleleng on, hurasa pikiran ni bapa on, andigan ma marparumaen. Andigan ma mangadu pahompu sian anakku na dua on. Alai ndang sangkapna, ndang sangkapna. Tuhan i do na manontuhon. Jadi martangiang ma hamuna bapa, itongku na dua, sai dipargogoi Tuhan i hamu, sai dapot ma sirongkap ni tondimuna di balik ni ditinggalhon ni bapa on da. Jadi tiru hamu pangalaho ni bapa on. Mulai sian hulahula, tulang dohot tu angka aleale nangkin. Sude do bapa do, mando bapa on na burju. Memang na burju do bapa on. Oke, nai, Bos, oke, nai. Parboruon ni Silahisabungan na merasa turut berduka cita do di parlao ni lae on. Sai anggiat ma nian di pudi ni lae on, hamu angka keluarga sehat-sehat. Nang sude angka ulaon i boi mardalan dohot denggan sadari on. Nang na laho pe halak ito dohot angka bere nami paborhathon manaruhon lae on tu inganan parsatongkinan i tu Huta Boho. Sehat-sehat ma hamu ito di pardalanan nang molo annon tu Medan on. Songon anggaran dasar ni punguanta, dison ma hupasahat hami. Sadia pe na hita do manontuhon i sude. Jadi, ima jo hata sian hami punguan ni Silahisabungan. Mauliate. Pasahat ma tu Nainggolan. Jadi, na tu namboru nami, dison ro hami namboru sian punguan Partona Deli Tua sekitarna, ima na dohot do marbuat ni roha. Sai anggiat ma tutu amangboru dijalo di tangan sibuk ni Tuhan i, rap imana dohot angka na badia, gabe sipartangiang ma imana tu hamu angka keluarga na tadingkonna. Di hamu pe keluarga besar Limbong, sai tong ma Tuhanta na mangaramoti hamuna, dilehon ma angka pasupasuna di hamuna, dilehon di hamuna angka gogo dohot gabe, gabe, tulang. Tarlumobi ma na laho manaruhon amangboru tu bona pasogit, dijolo Tuhan ma angka parlangkaonmuna. Gabe, gabe. Suang songon i, songon haroro nami namboru sian punguan Partona, songon adong saotik dipapungu hami dison dohot sesuai anggaran dasar anggaran rumah tangga. Otik so sadia i namboru, rap do hita na mambaen on i. Songon hata ni situatua ma namboru nami, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na dipapungu hami, Tuhanta ma na mandapothon. Songon i ma hata saotik sian hami tu keluarga besar Limbong. Mauliate. Jadi. Sonang ma sipasari-sari dia. Semua Tuan di Bangarna, kami ikut serta turut berduka cita atas meninggalnya orang kita tercinta ini. Harapan kami sama keluarga, tabah, cepat terhibur. Dohot songon i do nang halak tu inang. Jadi dison ma hami inang, punguan Tuan di Bangarna, ala diihuti helamuna do, punguan Tuan di Bangarna do borumuna dison. Jadi dison pe hami ro, torop situtu. Na bodari pe hami nga maracara inang, sonari pe hami ro. Jadi artina inang, unang ma terlampau leleng dalam, larut dalam kesedihan. Jadi on ma songon na boi pasahat hami inang, terutama untuk keluarga Pak Moses, kita sudah tahu ada anggaran kita, nanti akan saya sampaikan. Jadi inilah kehadiran kita semuanya, kita saling mendoakan kiranya orang tua kita atau bapak kita tercinta ini diterima di sisi Tuhan. Terima kasih, itu yang bisa kami sampaikan atas nama Tuan, punguan Tuan di Bangarna. On pe hupasahat hami muse tu hamuna. Marga Sagala kan semangat seperti Sagala. Jadi tutu, di na ro tutu WA ni si Agia tu hami, di ari naung salpu dung na marujung ngolu. Damang on, bah, ninna rohanami do. Nunga malu be tutu sai ninna nami. Nunga tung berusaha keluarga mamboan maruba tuson tuson. Anggiat ma tutu lam tu ganjang umur sehat. Boi tutu hami rap muse. Alai di sangkapta do i, Tuhan do sude na manentuhon. Alani hudok ma tu keluarga sude, tarlumobi tu kakak. Anggiat ma tutu damang on diterima di sisi Tuhan. Ba boti ma hami sian Sagala Semujur. Hita inang bo, tongtong ni tulang niba, tongtong ni adik niba, tongtong ni angka pahompu, parumaen. Di parlaho ni lae niba na burju on. Molo pajumpang nian dohot lae on, tanda hami na marbesan burjuna. Jadi anggiat ma dijalo Tuhanta lae on di lambungna. Jadi tung songon dia pe nang pasahat tabian nami. Anggo hata ni umpama na mandokkon, rosok ni giot, rosok ni rata-rata. Tung songon dia pe na pinasahat nami nang Tuhanta ma na mamasu-masu. Emma tutu. Jadi nang di na mamboan lae on hamu tu bona ni pasogit. Tuhan ma na manangan-nangan. Gabe ma tutu, gabe. Songon i ma hata sian simatua ni boru. Pasu-pasu hami, o Tuhan, sampe sejati. Siboto adat, siboto uhum, molo adong ulaon di simatuana. Nunga tung mansai las rohanami manjalo pinasahatmu tu hami. Asa dohonon ma songon dohonon ni natuatua: Sinalong ma timbaho, binahen tu sale-salean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di. Ima tutu. Amangboru on na basa, dohot angka namborunami. Dison adong do sipasahatonnami tu amangborunami sianggian, molo Simangunsong ma binahen sahat. Asa sada silompa gadong ma dua silompa puli, tung sada pe hamu puli si hami simatua ni boru, sude ma hamu. Jadi dison pasahatonnami ma boras sipir ni tondi. Jadi songon i ma sipir ni tondi na boi tapasahat hami, asa tintin ma na tinopa, hodong ulos na dongan, tung songon i pe na boi tapasahat hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Pinta ma tu, pinta ma muse, adong dope nangkin manalam, asa manalam. Parmusik nami, torus hamu muse, ala adong dope hora naeng manjalang muse kan. Baen ma, baen. Pinta ma antar na hinsa-hinsa. Olo. Di apala tingki on tutu, Ompu Moses boru dohot keluarga sude. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan i, nang pe hita di bagasan agot ni roha. Gabe, gabe. Alana, bahasa hudok, tong marlas ni roha, tetap bersyukur. Sian na sogot, sian na borngin, na bodari, i nama torop ni jolma. Cuaca pe nangkin denggan do sampe open main kan, nunga selesai baru roha. Jadi sude na i basa ni Tuhan i. Jadi dison hami ro inang sian punguan STM, STM Dos Roha. Jadi songon sian punguan merasa na kehilangan betul-betul do punguan STM Dos Roha di parlaho ni amang on. Apalagi amang on sahalak natuatua sebagai penasehat di STM. Jadi sangat-sangat kehilangan do di punguanta STM Dos Roha di apala tingki on. Jadi alai sude na inang, tu Tuhanta ma tapasahat sude. Sude na i na parbinoto do Tuhanta on. Memang ua segala usaha nunga dibaen hamu. Alai i do pandok ni Tuhan, jadi di mana denggan roha ni Tuhanta. Jadi tongtong ma Inang Ompu Moses, tetap semangat Inang. Semoga ma songon angka hata ni hulahula, angka tulang nangkin hubege. Sai anggiat ma tutu di sude na mangon, sai ro ma angka las ni roha di angka cita-citanta, tarlumobi na di keluarga Ompu Moses, pasti ada do angka sinangkapan ni rohanta. Sai anggiat ma tutu dipasahat Tuhan i.